Ыт барахсан, дьиҥинэн, айыллыбытынан ардар айаһыылаах адьырҕа кыыл буоллаҕа. Ыт ыттыы олохтон, ыт дьон ыттыы сыһыаннарыттан ытырык буолар. Киэр хайыһыллан, таһырдьа быраҕыллан, киһилии тылынан бич, бомж балаһыанньаланан, аччыктаан, хоргуйан, оҕоҕо-дьахтарга саба түһэр, киһини-сүөһүнү тардар ардай аһыылаах кыылга кубулуйар. Айыы кыылын адьырҕа кубулпут буруйдаахтарынан айыы дьоно бэйэбит буолабыт. Ыкка ыттыы сыһыаммытынан. Инникитин ыты дьиэҕэ тутууну, иитиини кытаанах хонтуруолга ылыахха наада дии саныыбын. Ыты иитэргэ быһаарыммыт хас биирдии киһини, ыалы докумуонунан бигэргэтэр сокуону ылыныахха наада. Холобур, массыыналаах, тырааныспардаах киһи ГАИ-га учуокка турарын, сыл аайы тех осмотр барарын курдук. Сыл аайы атын ытын анал сулууспаҕа аҕалан көрдөрөн, туругун бэрэбиэркэлэтиэхтээх, ботуччу нолуок төлөөн хонтуруолга сылдьыахтаах. Өскөтүн ханнык да биричиинэтэ суох ытын сүтэрбит, бэйдиэ ыыппыт буоллаҕына, маннык хаһаайын суутунан эппиэккэ тардыллыахтаах, ыстарааптаныахтаах. Бэйдиэ барбыт тыһыынчанан ыты сүүһүнэн мөлүйүөнүнэн солкуобайдаах үбү көрөн туран аһатар-харайар, питомнигы тэрийэр, па, кураанах баҕа санаа, утопия диэн буолар. Уопсастыба кутталлаах айылҕалары туох да туһата суох бомжтары төрүтэн баран, сымыйаннан аһыныгас санааламмыты буолан артыыстаамыйха наада. Уопсастыба кутталы үөскүтэр бэйдиэ барбыт кыыллары эйэ-дэмнээхтик утутан кэбиһиэххэ наада. Үгүс элбэх хоромньута ороскуота суох.